awˬ nyi, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi maˇ hpehꞈ sheˍ, yaˇ ehˉ ve awˬ nyi. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ ehˉ awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o shu shaꞈ caˇ lo mehˍ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ. Hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ awˬ nyi teˇ k'oˆ chehˇ mawˬ, oˇ hk'e le teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ naꞈ leh awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn k'oˆ ve teˇ tawˆ awˬ hk'aw lo g'a piˇ shiˍ laˇ gaˇ laˇ ve gaˇ ve yoˬ. Teˇ k'o hk'e leh maˇ chi ma pa nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ cawˬ hk'e leh a htoꞈ ma ve awˬ shiˉ le k'oˆ k'o hk'e leh, miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve awˬ shiˉ hpehꞈ ve. Hk'e k'o chaw yaˇ ehˉ caˉ naꞈ ve le. Maˇ ca pa nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ cawˬ hk'e leh miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ bon lawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi ve g'aˇ caˉ naꞈ ve. Hk'e k'o cawˬ ha pa nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ k'awꞈ hk'e leh a htoꞈ ma awˬ nyi le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ awˬ nyi yaꞈ nyi ve awˬ nyi naˉ ve le. Yaˇ ehˉ awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve yoˬ, cawˬ ha pa nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ. Hk'e k'o September ha pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ k'awꞈ hk'e leh a htoꞈ ma awˬ nyi le k'oˆ k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ cuˇ yiˍ awˬ nyi a teˇ lawˬ caˇ neˇ September ha pa awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ cawˬ hk'e leh a teˇ lawˬ caˇ neˇ k'oˆ hk'e k'o leh awˬ nyi teˇ hpaˍ cawˬ ca te leh pehˇ laˇ ve. Teˇ k'awꞈ chi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a nyi teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi cawˬ ha pa nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, a htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh yaˇ ehˉ awˬ nyi hpehꞈ tawˆ la ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hto maˍ laˇ shaˍ le. Teˇ k'o yaˇ ehˉ awˬ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ g'a nyi k'o hk'e leh maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ lo mehˍ le. Teˇ mvuhˇ miˬ leh teˇ mvuhˇ miˬ te ve yaˇ ehˉ awˬ nyi kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ awˬ nyi a caˉ naꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e leh, awˬ lawn k'o teˇ maˬ awˬ hk'aw lo June teˇ nyi, June teˇ nyi cawˬ hk'e leh a htoꞈ ma awˬ nyi le k'oˆ k'o hk'e leh, အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ ကလေးများနေ့ ce. June teˇ nyi k'o hk'e leh အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ ကလေးများနေ့. A htoꞈ ma pa taw leh အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ ကလေးများနေ့ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la le k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ g'a nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ taˉ htaˇ naˉ nyi le, 1942 hk'awꞈ June ha pa 10 nyi htaˇ cawˬ hk'e leh ce, Germany maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh le, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ hk'a peu-eˬ 173 g'aˇ htaꞈ piˇ pehˍ laˇ ve ce. Maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ htaˇ naˉ nyi le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh yaˇ ehˉ 173 g'aˇ htaꞈ piˇ pehˍ laˇ ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ chi ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve cawˬ hk'e leh လုံခြုံမှု maˇ cawˬ lawˬ. Oˇ ve pa taw yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ awˬ hk'aw lo လုံခြုံမှု cawˬ la tuˬ awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo a shu teˇ hpaˍ awˬ hkuiˉ puiˍ taˉ le k'oˆ k'o, yaˇ miˇ ma awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ lehˬ, hk'aˬ hk'e ve yaˇ miˇ awˬ moˍ le tehꞈ k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi အမျိုးသမီးများအဖွဲ့ချုပ် ce, အမျိုးသမီးများအဖွဲ့ချုပ် chi awˬ hk'e leh Moscow mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 1949 hk'awꞈ 11 ha pa htaˇ chi yawˇ hui yaˇ miˇ chi ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e leh le, cehˬ daꞈ ve ce yawˇ hui teˇ hpaˍ. Moscow mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cehˬ daꞈ leh awˬ hk'e leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ ve လုံခြုံမှု cawˬ la tuˬ awˬ pon shu naˍ mvuhˇ naˍ taweh tiˉ pehˍ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh, yawˇ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo June ha pa teˇ nyi htaꞈ ngaˬ hui yaˇ ehˉ ve awˬ nyi te-a, အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ ကလေးများနေ့ te-a tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ hui jeˬ chiˇ aˉ leh awˬ hk'e leh, June ha pa teˇ nyi htaꞈ အပြည်ပြည်ဆိုင်ရာ ကလေးများနေ့ k'oˆ leh te laˬ ve. Chi ve teˇ maˬ haꞈ te paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh maˇ ce yaꞈ nyi hk'a gaˬ le ngaˬ hui awˬ chi ve a maˇ k'awꞈ yuˬ le. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, November ha pa 20 nyi kaꞈ aˬ htoꞈ ma awˬ nyi le k'oˆ k'o, ကမ္ဘာ့ကလေးများနေ့ k'awꞈ te ve ce, June ha pa 20 nyi. Hk'e k'o June ha pa 20 nyi aꞈ, ကမ္ဘာ့ကလေးများနေ့ te ve chi a shu teˇ moˍ le, awˬ hkuiˉ puiˍ taˉ paˍ a shu le k'oˆ ve chi ve aꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ကုလသမဂ္ဂ awˬ moˍ hpehꞈ ve ce chi ve chi lehˬ, ကုလသမဂ္ဂ awˬ moˍ. Yawˇ hui chi aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, 1954 hk'awꞈ, December 14 nyi htaˇ ce, ကုလသမဂ္ဂ awˬ moˍ chi ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ yawˇ hui shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ la le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui shaˍ tiꞈ taˍ heuˆ la ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ hui g'a keunˍ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ a hkaw-anˬ yehˇ teˇ hpaˍ chi yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ maˇ g'a law mehˍ. Oˇ ve htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le g'a keunˍ g'a cawˇ ve a hkaw-anˬ yehˇ chi ve aꞈ g'a tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le ve chi awˬ hk'e leh အခြေခံ လူ့အခွင့်အရေး hpehꞈ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve, စားဝတ်နေရေး chi ve teˇ hpaˍ လုံလုံလောက်လောက် g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve အနာဂတ် naˉ neˬ le awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon yawˇ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ leh အခွင့်အရေး k'oˆ ve chi ve htaꞈ yawˇ hui awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh awˬ hk'e leh chi ve aꞈ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, ကမ္ဘာ့ကလေးများနေ့ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ကုလသမဂ္ဂ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh November 20 nyi te tuˬ awˬ pon yawˇ hui jehˬ daꞈ taˍ ve yoˬ ce. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, teˇ naꞈ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e, yaꞈ nyi yaˇ ehˉ ve awˬ nyi te ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ chaw maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e leh ce February ha pa 13 nyi ကလေးများနေ့ k'oˆ leh te ve. Hk'e k'o Hong Kong teˇ hpaˍ, Taiwan teˇ hpaˍ k'o April ha pa 4 nyi aꞈ k'o yaˇ ehˉ awˬ nyi te ve ce yoˬ. Japan leh တောင်ကိုရီးယား k'o May ha pa 5 nyi htaˇ te ve. India k'o November ha pa 14 nyi te ve. Htaiˇ k'o awˬ hk'e leh June ha pa 21 shiˉ hkawꞈ nyi aꞈ, shiˉ hkawꞈ nyi aꞈ te ve ceˇ. Tuˇraˍkiˍ k'o awˬ hk'e leh April ha pa 23 nyi aꞈ yawˇ hui yaˇ ehˉ awˬ nyi te ve. Germany k'o September 20, Singapore k'o October 1 nyi, Aˍmeˍriˆkaˍ k'o awˬ hk'e leh June ha pa 23 teˇ shiˉ. Chi ve နိုင်ငံအလိုက် a shu yawˇ mvuhˇmiˬ aꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ ve mvuhˬ paiˍ te ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ nyi htaꞈ kaꞈ chi hk'e te ve law k'oˆ ve aꞈ, ngaˬ hui shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ awˬ nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e te ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ awˬ nyi te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ ce, miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ ehˉ awˬ nyi k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ laˇ sheˍ htaˇ kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ehˉ awˬ nyi k'oˆ ve chi ve htaꞈ te laˬ chehˇ-oˬ ve yoˬ ce leh, 1732 hk'awꞈ htaˇ lehˬ, 1732 hk'awꞈ htaˇ, Jaˍmaˍniˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a ma te le k'oˆ k'o, August ha pa 13 nyi htaˇ ce yawˇ hui chaw yaˇ ehˉ ve awˬ nyi tehꞈ shawˍ leh awˬ hk'aw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te laˬ ve, te laˬ ve yoˬ ce. Hk'e k'o yawˇ hui awˬ yaˇ ehˉ awˬ nyi k'oˆ ve aꞈ kehˉ aˬ htoꞈ ma ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve le k'oˆ k'o awˬ hk'aw leh, suhˉ veˆ shiˉ nyi tehꞈ te ve ce. ပန်းကလေးများ တနင်္ဂနွေနေ့ oˇ hk'e te leh, yaˇ ehˉ ve awˬ nyi htaꞈ te ve yoˬ ce. Hk'e k'o 1856 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ a shu teˇ g'aˇ le k'oˆ k'o, Charles Leonard tehꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ lonˉ chi ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh, June ha pa 23 teˇ shiˉ htaꞈ yaˇ ehˉ awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, hk'a dehꞈ shawˍ cheˆ leh te laˬ ve yoˬ ce. Hk'e k'o yaˇ ehˉ awˬ nyi chi ve htaꞈ saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ chaw ကလေးများနေ့ k'oˆ leh yaˇ ehˉ awˬ nyi k'oˆ leh yawˇ oˇ hk'e maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e le ve awˬ nyi le tehꞈ k'oˆ k'o, Rose Sunday, chi ve နှင်းဆီပန်း တနင်္ဂနွေနေ့ naˉ le leh, mawꞈ neˇ siˍ ve shiˉ nyi oˇ hk'e te leh, taˇ maˆ ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo te laˬ taˇ peuˬ ve yoˬ ce. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh suhˉ ve shiˉ nyi, aˬ htoꞈ ma pa taw leh နှင်းဆီပန်း တနင်္ဂနွေနေ့ tehꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, awˬ shiˉ chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo naˉ ne leh, June ha pa 23 teˇ shiˉ, yawˇ hui yaˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ ve awˬ nyi te ve teˇ yanˇ htaˇ ce, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh g'uˇ suhˉ lo tawˆ laˇ leh awˬ hk'aw leh suhˉ ve ehˉ teˇ g'aˇ teˇ maˬ kaˍ ve yoˬ ce. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh suhˉ ve ehˉ choˆ piˇ ve naˉ ne leh, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ suhˉ ve choˆ piˇ ve hk'e leh, oˇ htaˇ k'o yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ chaw suhˉ ve ehˉ g'awˇ a ve ce, suhˉ ve ehˉ g'awˇ a ve. Hk'e k'o yaˇ ehˉ chi ma ma chi awˬ hk'aw leh hk'a peu-eˬ kaꞈ suhˉ ve ehˉ teˇ g'aˇ teˇ maˬ teˇ maˬ g'awˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, suhˉ ve teˇ tiˉ hpehꞈ ve naˉ ne leh, oˇ ve htaꞈ pa taw yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˍ saˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw leh, yaˇ ehˉ tehꞈ maˇ k'oˆ k'o te leh suhˉ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw suhˉ ve a shuˍ jaˇ daꞈ jaˇ naˉ ne leh, yaˇ g'aˇ hteꞈ veˆ taˆ la chehˇ ve, awˬ tuˬ tuˬ leh awˬ hk'aw leh yaˇ hteꞈ taˆ la chehˇ a ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui suhˉ ve tehꞈ k'oˆ leh, meh leh awˬ hk'aw leh suhˉ ve shiˉ nyi, mawꞈ neˇ siˍ paˇ leh mawꞈ neˇ siˍ ve suhˉ shiˉ nyi tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ nyi htaꞈ te laˬ taˍ ve yoˬ ce. Hk'e k'o, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˬ tiˍ taˍ leh awˬ hk'aw leh yaˇ ehˉ ve awˬ nyi htaꞈ te laˬ ve chi awˬ hk'aw leh June ha pa 23 teˇ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve awˬ nyi chi ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ nyi chi ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve အစီအစဉ် teˇ hpaˍ te ve law le k'oˆ k'o, chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ lo leh ce, yaꞈ sheh ngaˬ hui KG, primary, junior teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ yawˇ liꞈ hkawˇ k'a maˍ laˇ ve, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'aw maˍ laˇ ve hk'a shuˍ naˉ ne leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui htaꞈ hawˍ daꞈ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'aw ve, yawˇ hui htaꞈ hawˍ daꞈ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui k'a leh awˬ hk'aw leh awˬ hoꞈ awˬ ha laiˉ ceuˬ te leh awˬ hk'aw leh ပြဇာတ် teˇ hpaˍ te ve awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ ve awˬ nyi htaꞈ ha lehˬ ha k'a bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ te ve yoˬ ce le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yaˇ ehˉ ve awˬ nyi htaꞈ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo g'a te ve le k'oˆ ve yawˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ce, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui teˇ caˬ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ k'aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo engineer kaꞈ paˇ ve yoˬ, saˍ laꞈ g'uˬ kaꞈ paˇ ve yoˬ, cawˇ yehˬ saˍ laꞈ kaꞈ paˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e le ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ paˇ ve yoˬ tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ mawˇ teˇ hpaˍ chi yawˇ hui htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ la tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ ce. Yaˇ ehˉ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ la tuˬ awˬ pon. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ chi yawˇ awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ cuˇ yiˍ kaꞈ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ hoˉ teˇ g'aˇ geh lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve အရည်အချင်း teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui ve ဖွံ့ဖြိုးမှု naˉ ne le uiˍ la heh la ve, awˬ to hpawˇ lo uiˍ la ve, nyi ma hpawˇ lo uiˍ la ve, uˉ nawꞈ nehˆ hpawˇ lo uiˍ la ve, chi ve teˇ hpaˍ oˇ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ hui dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ ve awˬ nyi htaꞈ te ve yoˬ ce. Chi ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn chi ve htaꞈ yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve yoˬ ce. Chi ve kaꞈ teˇ maˍ paˇ ve ce. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn g'a maˍ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon maˍ piˇ tuˬ dawˇ law ve yoˬ ce. Awˬ nu teˇ maˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le k'o k'o, yawˇ hui lehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, co hpawˇ ha hpawˇ lo kaꞈ uiˍ la daꞈ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ puiˉ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ dawˇ law ve ce. Awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'o k'o, awˬ pa awˬ e leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'aw leh, yaˇ ehˉ a yeˇ te puiˉ tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ a chehˇ kuiˬ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ awˬ nyi k'oˆ ve chi ve htaꞈ te la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh awˬ lawˉ peuˬ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo yaˇ ehˉ awˬ nyi cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o awˬ hk'aw leh teˇ mvuhˇmiˬ le le lo yaˇ ehˉ awˬ nyi k'oˆ ve chi awˬ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chi awˬ hk'aw leh yaˇ ehˉ awˬ nyi te ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi yaˇ ehˉ awˬ nyi g'a te ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh hpehꞈ tawˆ la ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawˉ peuˬ ve teˇ taw awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kehˬ ngaˬ hui nyiˇ taw teˇ taw awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ shehˆ leh Tawˇ naˉ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 22 kaˉ naˉ ehˉ 6 htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh ngaˬ hui awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn lonˉ aˬ ma htaꞈ teh leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve awˬ shinˉ awˬ kan laꞈ shawnˍ 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ shehˆ chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Laˇ huˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Yawˇ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, laꞈ shawnˍ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ ve liꞈ hpu laˇ awˬ kaꞈ nu ve liꞈ hpu laˇ k'o ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nya nyi ve k'o hk'a leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha piˇ a laˇ ve laꞈ shawnˍ ceh tiˉ maˇ heˆ ceh, awˬ shinˉ aˬ moˍ eˬ awˬ shaˍ awˬ shinˉ awˬ kan hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ nyi te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui shaˍ shaˍ ma teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ shinˉ awˬ kan, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve laꞈ shawnˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh chehˇ kuiˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh haꞈ shaˉ k'ai cawˇ le k'oˆ ve teˇ tawn htaꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ shinˉ awˬ kan k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nya nyi teˇ yanˇ htaˇ, hawˇ caˇ maˇ hpehꞈ ce. Awˬ shinˉ awˬ kan k'oˆ ve chaw, awˬ pfuhˍ awˬ piˇ teˇ co e peuˬ teˇ co e ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ shinˉ chi ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ hpfuhˇ teh leh awˬ hk'a leh hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Mehˉ k'ai leh maˇ hpehꞈ, hawˇ caˇ leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui 1 Jawˇmawˇ liꞈ 21 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Aˍhaˆ chi awˬ hk'a leh yawˇ ve hawˉ yehˬ paˇ lo Naˍboˆ ve saˍpiˆ hko cawˬ leh, hko chi ve htaꞈ yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ neh tiꞈ caˇ gaˇ jaˇ ceh le, hko chi ve htaꞈ yawˇ ve hawˉ yehˬ paˇ lo cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ca na vuiˬ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Naˍboˆ aˬ ma k'oˆ le k'o k'o, Jawˇmawˇ lonˉ-oˬ, ngaˬ ve hko chi awˬ hk'a leh hawˇ laˇ maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ pfuhˍ awˬ piˇ teˇ co e peuˬ teˇ co e teh taˉ laˇ ve awˬ shinˉ awˬ kan hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ aˬ maˇ piˇ ce k'oˆ ma le yawˇ chi. Hk'e te leh jawˇmawˇ kaꞈ nyi ma maˇ sha. Yaꞈ hk'aˇ, hko chi ve htaꞈ jawˇmawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve g'a kaꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma chi awˬ hk'a leh jawˇmawˇ ma lehˬ aˬ ma te le k'oˆ k'o, hko chi ve htaꞈ maˇ g'a maˇ hpehꞈ, awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, hiˉ yuˬ lu yuˬ ve awˬ hk'aw lo, Naˍboˆ htaꞈ tiˇ pehˍ taˉ leh hko chi ve htaꞈ hiˉ yuˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, Naˍboˆ hpawˇ lo k'awꞈ g'a nyi, yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve awˬ hk'aw lo chaw mawˇ teˇ co e peuˬ teˇ co e piˇ laˇ ve awˬ shinˉ awˬ kan htaꞈ haꞈ shaˉ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'a leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ laꞈ shawnˍ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ ce, awˬ shinˉ awˬ kan hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon, maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon, maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Tawˆ k'ai ve liꞈ kaˉ naˆ ve 25 kaˉ naˆ 32 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, aˬ miˍ tuˉ teh kuiˬ chi ve hk'aw awˬ k'aˉ leꞈ ehˉ hkawꞈ maˬ g'a cawˬ piˇ leh, teˇ hpawˇ lo awˬ k'aˉ leꞈ ehˉ shehˆ maˬ g'a cawˬ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Liꞈ hpu chi ve chi awˬ hk'a leh, Moˉseˍ Siˉnaˆ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha leh hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh G'uiˬsha yawˇ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Moˉseˍ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maˍ piˇ-a ve awˬ ceuˬ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ yaꞈ la leh awˬ hk'a leh, yawˇ ve chaw ceuˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ hto maˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e hto maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ ve aˬ miˍ tuˉ teh kuiˬ oˇ ve chi awˬ hk'a leh, ngaˬ hui awˬ ha hk'aw suh g'a mawˬ jaw naˉ neˬ le, caˍ bvuhˉ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve, Anglican teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh yehˇ chehˇ ve naˉ, g'uˇ suhˉ paˇ lo aˬ miˍ tuˉ teh kuiˬ g'a cawˬ piˇ ve le. Aˬ miˍ tuˉ teh kuiˬ chi awˬ hk'a peu-eˬ chi suhˍ maˬ cawˬ ve yoˬ. Suhˍ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ k'awˉ ji teˇ maˬ, awˬ k'awˉ ji teˇ maˬ ve chaw paˇ oˇ paˇ chi awˬ hk'a leh awˬ k'aˉ leꞈ ehˉ shehˆ maˬ shehˆ maˬ g'a cawˬ ve. Hk'e k'o awˬ k'aˉ liꞈ ehˉ chi ve shehˆ maˬ shehˆ maˬ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma pa taw leh teˇ paˉ lo nyiˇ maˬ te leh teˇ paˉ lo teˇ maˬ maˇ te ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw teˇ paˉ lo awˇ maˬ te leh teˇ paˉ k'o awˬ hk'e leh shehˆ maˬ maˇ te ve le k'oˆ ve chi, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi chi hk'e cawˬ ve yoˬ ce. Aˬ miˍ tuˉ teh kuiˬ awˬ k'aˉ liꞈ ehˉ teˇ hpawˇ lo shehˆ maˬ shehˆ maˬ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ kan hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ce, haꞈ shaˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ vuiˬ maˇ cawˬ ce. Awˬ pa awˬ e ceh tiˉ maˇ heˆ maˇ lawꞈ ce. Hk'e k'o shehˆ maˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o k'o, awˬ pa awˬ e, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma, yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Awˬ k'aˉ liꞈ ehˉ shehˆ maˬ chi awˬ hk'e leh le. Hk'e k'o teˇ hpawˇ lo ve awˬ k'aˉ liꞈ ehˉ shehˆ maˬ oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve le k'o k'o hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ peuˬ k'o, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma peuˬ k'o awˬ hk'e leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, chaw paˉ shehˆ maˬ oˇ paˇ shehˆ maˬ te leh awˬ hk'e leh aˬ miˍ tuˉ ve, hk'e k'o awˬ kaˬ lehˆ ve teˇ maˬ aˬ miˍ tuˉ k'o ba daꞈ jaˇ ve naˉ neˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ g'euˆ ba la tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ cheuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma, awˬ pa awˬ e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a pawˇ daꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh pawˇ daꞈ leh teˇ geh kanˉ te htaˇ ehˉ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi uiˍ la daꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Caˉ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ shiˉ awˬ kan laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chaweh cawˬ ve awˬ hk'aw lo shehˆ maˬ htaꞈ ceh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi laꞈ shawˍ awˬ shiˉ awˬ kan chi ve htaꞈ hk'aˬ hk'e te leh g'a haꞈ shaˉ cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ Maˍkuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 10, kaˉ naˆ ehˉ 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o k'o, oˇ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ htawˇ piˇ tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu yawˇ geh shiˍ laˬ ve teˇ yanˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ shiˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ deˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn peu teˇ tawꞈ a ceh yuˬ gaˇ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ htawˇ piˇ tuˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu yawˇ geh shiˍ laˬ ve k'oˆ ve teˇ tawꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ lawn peu awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha leuˉ leh shiˍ la tuˬ awˬ pon aˬ ma g'a te piˇ tuˬ le k'o k'o, g'a caˉ daꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ laˇ ve htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo shiˍ k'ai ve yoˬ ce. Shiˍ k'ai ve, caˉ daꞈ piˇ ve naˉ, oˇ shiˍ k'ai paˍ oˇ ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e leh, yaˇ ehˉ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ piˇ ve. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pa awˬ e leh awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬ law sha law leuˉ leh shiˍ la tuˬ awˬ pon g'a caˉ daꞈ piˇ ve yoˬ ce. Chi hk'e te leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo gaˬ leh awˬ hk'e leh, yaˇ ehˉ G'uiˬ law sha law caˉ daꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi Liꞈ hpu henˇ ve chi ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shinˉ nyi Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ nyi k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo teˇ k'o shinˉ nyi Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve chaw cawˇ jaˇ ve yoˬ. Sunday school k'oˆ ve chaw awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon cawˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇ lonˉ to lonˉ hk'aw lo awˬ kaˍ nuˇ geh lo k'o awˬ hk'e leh shinˉ nyi coꞈ daꞈ maˇ g'a-oˬ ce. Yawˇ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ maˇ g'a. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh shiˉ peuˬ teˇ nyi laˇ, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi laˇ, shehˆ nyi laˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tanˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬ law sha law caˉ daꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw yawˇ hui aˬ ma k'oˆ le k'o k'o, ngaˬ hui chaw Sunday school k'oˆ k'o maˇ cawˇ k'oˆ ma ngaˬ hui aꞈ le. Yawˇ shinˉ nyi htaˇ k'o yawˇ hui yaˇ ehˉ maˇ g'a maˍ ve awˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ church school အသင်းတော် ဓမ္မပညာကျောင်း k'oˆ a k'oˆ leh, shinˉ nyi Liꞈ hpu henˇ ve aꞈ maˇ te leh awˬ kaˍ nuˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu henˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh အသင်းတော်ကျောင်း အသင်းတော် ဓမ္မပညာကျောင်း k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o shinˉ nyi ceh tiˉ ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬ law sha law maˍ piˇ chehˇ ve aꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ pon Sunday school k'oˆ ve chaw awˬ hk'e leh cawˇ jaˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e leh maˍ piˇ sheˆ piˇ kuiˬ, G'uiˬ law sha law leh caˉ daꞈ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ sheh htaˇ kaꞈ g'a mawˬ naˉ ne le, KG, primary, junior, youth k'oˆ leh teˇ moˍ peuˬ teˇ moˍ G'uiˬsha chiˇ mvuh k'ai ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui KG awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'a nyi nyi k'o, KG chaw maˇ hawˍ law le, uiˍ jaˇ ve kaꞈ paˇ ve k'oˆ gaˇ naˉ ne le. Hk'e k'o KG leh primary chaw yawˇ hui pawˇ daꞈ ve law le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a cheꞈ neꞈ a yaꞈ hehˉ awˬ le, chehˇ kuiˬ yehˬ a sehˍ maˇ piˍ ve aꞈ pa taw leh laˇ le, maˍ paˍ saˍ laꞈ ma hui maˇ lawꞈ ve aꞈ pa taw leh laˇ, maˇ shiˍ naˉ. Teˇ ceuˬ ceuˬ aꞈ luˬ sheˍ, luˬ sheˍ naˉ ne le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ k'o KG k'o KG teˇ moˍ g'a maˍ ve yoˬ le, primary k'o primary teˇ moˍ hkawꞈ daꞈ leh maˍ k'o awˬ hk'e leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw maˇ g'a ce le. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh saˍ laꞈ ma chaw teˇ g'aˇ tiˉ yaˇ ehˉ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkawꞈ hkawꞈ juˇ juˇ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la law le k'oˆ k'o, i ve teˇ moˍ chi awˬ hk'e leh maˇ na g'a. Hk'e k'o saˍ laꞈ ma chi yaˇ ehˉ i ve teˇ moˍ maˇ na g'a law, yawˇ hui na g'a lawꞈ lawꞈ k'awꞈ maˍ k'oˆ k'o, a ciˉ uiˍ paˍ teˇ moˍ chi k'awꞈ bawˬ e ve le yoˬ. Maˇ heˆ gaˇ naˉ. Hk'e k'o saˍ laꞈ ma maˍ chehˇ kaꞈ yawˇ hui laiˉ ceuˬ liꞈ guiˇ ve oˇ hk'e le hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh, oˇ hk'e le ve a cheꞈ neˬ, oˇ a ciˉ uiˍ paˍ teˇ hpaˍ chaw bawˬ a law maˇ hpehꞈ, yawˇ hui nyi ma pfuhˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ maˍ k'oˆ k'o, i ve teˇ moˍ chaw maˇ k'awꞈ g'aꞈ g'a. Hk'e htaꞈ pa taw leh shinˉ nyi Liꞈ hpu henˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ moˍ pehˬ a leh awˬ hk'e leh g'a henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a miˇ taˇ suh sa ထမင်းဝိုင်း naˉ, maˇ chaweh ngaˬ na nyi ve, nawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo oˇ yaˇ ehˉ ngaˇ ha, yaˇ ehˉ suhˍ ha pa hiˉ ha pa kaꞈ cawˬ ve, teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ve kaꞈ cawˬ ve, 10 hk'awꞈ ve kaꞈ paˇ ve, chaw haˉ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ kaꞈ paˇ ve, a pfuhˍ a pi kaꞈ paˇ ve, oˇ hk'e le ve teˇ moˍ awˬ caˇ k'o hk'aˬ hk'e te caˇ ve le tehꞈ na nyi teˇ yanˇ htaˇ, saˍ laꞈ ma awˬ yaˇ ehˉ a k'o awˬ nehˆ caˇ leh ve neˬ, hk'e k'o awˬ hk'e leh yaˇ ehˉ a k'o aˉ hpeꞈ maˇ hkawꞈ caˍ ceˇ, yaˇ ehˉ a k'o awˬ moˍ kanˉ ku teˇ hpaˍ maˇ keu, awˬ shaˍ nyiˉ ceh hk'a dehꞈ shiˍ a leh caˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'uiˬ law sha law maˍ piˇ sheˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw awˬ caˇ ve hpui lawˇ teˇ maˬ htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ chaw aˉ hpeꞈ maˇ caˇ g'a, yaˇ ehˉ chaw awˬ moˍ kanˉ ku maˇ shiˍ caˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh a ma le, yawˇ caˇ g'a ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ awˬ pa teˇ hpaˍ chaw te caˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ciˍ maˇ nawꞈ sheˍ ve law k'o, awˬ nehˆ kaꞈ nehˆ hk'a dehꞈ te a leh awˬ hk'e leh yawˇ caˇ g'a lawˬ lawˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ te caˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ mawˇ teˇ hpaˍ caˇ ve law k'o, awˬ moˍ kanˉ ku kaꞈ aˉ hpeꞈ kaꞈ teˇ geh hk'awꞈ a leh awˬ hk'e leh, hpeh suhˍ hpeh g'uˇ te a leh awˬ hk'e leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ moˍ kanˉ ku shiˍ caˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e leh, yaˇ ehˉ k'o yaˇ ehˉ ve caˇ tuˬ ngaˬ hui caˍ piˇ puiˉ kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ caˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui maˇ oˬ ve chaw leuˇ ve yoˬ, leuˇ ve yoˬ, shaˍ tiꞈ maˇ taˍ heuˆ. Hk'e htaꞈ pa taw leh yaˇ ehˉ k'oˆ ve awˬ chaw shinˉ nyi Liꞈ hpu ve Sunday school k'oˆ ve, teˇ moˍ ehˍ ceh kaꞈ pehˇ oˬ k'oˆ leh le, hk'awꞈ hk'awꞈ juˇ juˇ kaꞈ maˇ shiˍ, yaˇ nehˬ kaꞈ maˇ shiˍ, hk'a peu-eˬ teˇ moˍ ehˍ tiˉ te leh awˬ hk'e leh saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ laˇ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ ceh hpehˇ teh leh awˬ hk'e leh maˍ piˇ sheˆ piˇ ve le. Oˇ hk'e te maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la law le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh yaˇ chaw maˇ g'a naˉ, Sunday school kaꞈ maˇ k'ai, k'ai k'o kaꞈ maˇ g'a. Chi hk'e le ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chaw kaꞈ chi hk'e le awˬ moˍ hk'a dehꞈ pehˬ leh maˍ laˇ chehˇ ve chi ve lehˬ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo kaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh leuˉ leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh te k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ hui geh lo awˬ hk'aˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a shiˍ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo caˇ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ piˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi hk'e k'awꞈ taˇ shoꞈ shaꞈ laˇ, haˆ k'ai haˆ k'ai k'oˆ leh yaˇ ehˉ g'aꞈ k'oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ beuꞈ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ pawˆ maˇ chaweh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'e le ngaˬ hui hpehꞈ k'ai puiˉ ve yoˬ ce. Ngaˬ hui shaˍ tiꞈ maˇ taˍ naˉ le leh, Sunday school hpaw ve maˇ heˆ leh, yaˇ teˇ g'aˇ Sunday school k'ai mehˍ k'oˆ leh awˬ hk'e leh yaˇ hpehˇ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ teˇ hpaˍ chi Sunday school henˇ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ yaˇ-oˬ, chi ve teˇ shiˉ chi awˬ hk'e leh saˍ laꞈ ma aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn maˍ laˇ ve le k'oˆ leh ngaˬ hui maˇ na nyi a yeˇ maˇ te. Oˇ hk'e k'o yaˇ teˇ g'uiˬ chaw aˬ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve awˬ lawn chi ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ henˇ yuˬ-oˬ naˉ, ngaˬ pa ngaˬ e leh a yeˇ maˇ te ve awˬ, k'ai leh ca liꞈ gaˇ leh uˉ hpu taˇ kaˉ k'o awˬ hk'e leh ponˬ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ ve nyi ma chi awˬ hk'aw lo oˇ hk'e hpehꞈ ve. Hk'e k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ hk'a dehꞈ maˇ g'a ce. Hk'e k'o awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a k'awꞈ te piˇ tuˬ loˍ le tehꞈ k'oˆ k'o awˬ hk'e leh, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e, henˇ aˉ jawˬ aˉ leh k'awꞈ la k'o chi teˇ shiˉ saˍ laꞈ ma aˬ htoꞈ ma maˍ laˇ ve law le. Nawˬ bvuhꞈ a ve hk'aˬ lo le k'oˆ leh ngaˬ hui g'a na nyi piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A pa maˇ nawˇ k'oˆ ma neˬ Sunday school henˇ aˉ ve kaꞈ mawˇ jaˇ-oˬ leh, a neꞈ e a kaꞈ Sunday school kaꞈ maˇ k'ai leh a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ k'oˆ leh awˬ hk'e leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ na nyi piˇ tuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Maˇ heˆ leh, yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui awˬ moˍ kaꞈ teˇ moˍ ehˍ ceh te leh awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw shinˉ nyi Liꞈ hpu henˇ ve teˇ maˬ ehˍ ceh cawˬ leh awˬ hk'e leh ha lehˬ chehˇ-oˬ ve nyi hk'aˇ suh chehˇ ve law k'o, ngaˬ hui chi aˬ htoꞈ ma ve a shuˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shuˍ ve yoˬ ce. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ htaiˍ yawˇ henˇ jawˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui maˇ te piˇ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hui a maˇ uiˍ la tuˬ awˬ pon, yawˇ hui maˇ shiˍ la tuˬ awˬ pon chi ngaˬ hui tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve htaꞈ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, a shaꞈ iˉ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e le, yawˇ na g'a ve hk'e le, yawˇ haꞈ yuˬ g'a ve hk'a shuˍ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve chi ve htaꞈ yawˇ g'a ve law k'o, yawˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ maˍ laˇ sheˆ laˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ cawˇ ve htaꞈ hk'a htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ henˇ jawˬ tuˬ awˬ pon shinˉ nyi Liꞈ hpu henˇ ve teˇ maˬ ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve henˇ jawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ chi ve htaꞈ mvuhˇ goˇ yaˇ k'o mvuhˇ goˇ yaˇ le, summer camp teˇ maˬ ceh maˇ heˆ heˆ te leh, awˬ kaˍ nu ve ngaˬ hui hpaw piˇ g'a ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma cawˬ law le. Laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi ve a suhˍ seˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hpaw piˇ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ henˇ yuˬ cawˬ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ hpaw piˇ chehˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ ve le k'o k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve chaw ngaˬ hui shuˍ ve yoˬ ce. Oˇ hk'e le hpehꞈ la ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ hui tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shiˍ k'ai piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, caˉ daꞈ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ keu hpehꞈ tuˬ awˬ lawˉ peu teˇ law awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ le. Nyiˇ law teˇ law awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ nyi ma zuhˆ tuˬ awˬ pon taˇ te piˇ ce. Hk'e k'o, yaˇ ehˉ k'oˆ ve chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo dawˇ nyi nyi k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kuˬ a ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ ve yaˇ ca hpehꞈ la ve k'o, ngaˬ hui yaˇ chi teˇ g'uiˬ chi le. Yawˇ hui hk'aˇ yawˇ oˇ yuˬ ehˍ te leh, ngaˬ haꞈ ngaˬ a shu ve yaˇ hpehꞈ tuˬ le naˍ k'oˆ leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ lawˬ hpoˆ a ve maˇ heˆ. Awˬ pa awˬ e hkawˍ lo hpeˆ hkawˍ lo k'oˆ siˍ maˍ yaˇ laˬ leh taˇ te miˇ ve hpehꞈ paˍ le k'oˆ ve, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi tiˉ k'o, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ shinˉ awˬ ka laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo ngaˬ hui dawˇ nyi nyi k'o, nawˬ kuˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ kuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ chi teˇ g'uiˬ chaw ngaˬ hui ve yaˇ ca hpehꞈ la ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo gaˬ la leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi nyi ma maˇ g'a na e tuˬ awˬ pon, စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ le, nyi ma a naˍ maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, nyi ma zuhˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ te leh uiˍ la taˆ la ve chaw maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve awˬ pa awˬ e saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, awˬ pa teˇ hpaˍ hpaˍ chi awˬ hk'e leh aˬ ma hpehꞈ puiˉ law le k'o k'o, yawˇ hui ve yaˇ htaꞈ henˇ chaweh maˍ piˇ leh, peuˬ yawˇ teˇ peu eˬ k'oˆ a k'o, teˇ peu eˬ ve oˇ ve a yaˇ chi awˬ kawˆ leh na yuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaˇ teˇ g'uiˬ oˇ hk'e te piˇ a k'o, yawˇ ha lehˬ ve le maˇ heˆ leh, nyi ngaˬ k'oˆ k'o ngaˬ yaˇ chi teˇ hpaˍ hk'aw hk'a peu eˬ na ve, ngaˬ k'oˆ k'o kawˆ ve k'oˆ k'o le, oˇ hk'e le ve htaꞈ gonˍ yuˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ e teˇ g'uiˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o hk'e leh, yaˇ ngehꞈ kaꞈ maˇ g'a te a le. Ngaˬ e oˬ k'oˆ a k'o kaꞈ hehꞈ k'oˆ ve le laꞈ haˉ. Hk'e k'o hk'e leh ngaˬ k'oˆ ve yaˇ aˬ htoꞈ ma hk'a peu eˬ te biˇ te hawˆ piˇ g'a ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ gonˍ yuˬ chehˇ ve, awˬ meh awˬ hponˇ yuˬ chehˇ ve awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ te piˇ poˬ te piˇ leuˉ ve awˬ e teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaˇ henˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ tiˍ leuˉ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Aˬ ma kaꞈ awˬ leuˉ hpehꞈ k'ai k'o hk'e leh maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ teˇ g'aˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ tawˇ henˇ chaweh te leh laꞈ sheh henˇ chaweh te leh yaˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ ve nyi ma awˬ hk'aw lo aˬ ma hpehꞈ le k'o k'o, စိတ်ဒဏ်ရာ nyi ma a naˍ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o chi hiˉ htaˇ kaꞈ awˬ pa k'oˆ laˇ k'o kawˆ a ve le, tzuhˇ kaꞈ tawˆ la laˇ yoˬ le. Oˇ teˇ vuiˇ chehˇ kaꞈ awˬ pa k'oˆ laˇ gaˬ k'o, yaˇ chi awˬ hk'e leh venˇ ehˍ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la ve yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e leh ce, chaw oˇ ve yawˇ uiˍ la leh, chaw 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 caˉ naꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ပြဿနာ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo ha kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e le ve awˬ hk'aw lo uiˍ tawˆ la ve yaˇ ehˉ maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve hk'e, awˬ e teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ a ciˉ yaˇ lehˬ chi ve heuˆ gaˇ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ te piˇ te piˇ te piˇ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ te piˇ loˍ a ve te biˇ g'a ve oˇ hk'e te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo coˇ caˇ gaˇ ve nyi ma maˇ cawˬ ce. Aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'e k'o yaˇ chi uiˍ taˆ la ve ngaˬ hui chaw mawˇ e ve hk'e k'o, yaˇ ehˉ chi hiˉ htaˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ leh uiˍ la ve awˬ yanˇ htaˇ yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi maˇ shuˍ daꞈ. Uiˍ la ve law k'o awˬ hk'e leh heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi leuˉ leh uiˍ maˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw mawˇ e oˬ, ngaˬ hui yawˇ k'ai oˬ. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ k'o awˬ hk'e leh yaˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ a loˍ chi ve kaꞈ ngaˬ hui hk'a peu eˬ te biˇ maˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ chi htawehˆ paˆ ca leh awˬ hk'e leh laiˉ ceuˬ laiˉ shehˍ hpehꞈ tawˆ k'ai la ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaˇ haꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ awˬ pon haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'uiˬ k'o, maˇ ca henˇ gaˇ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve, aˬ ma te le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ ma kawˆ a k'oˆ ve kaꞈ cawˬ ve le. Saˍ laꞈ ma deˇ puiˉ jaˇ, saˍ laꞈ ma dawˆ puiˉ jaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve naˉ le le. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh yawˇ hui henˇ yuˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'aw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laꞈ shawnˍ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ awˬ pon taˇ te piˇ mehˍ k'oˆ ve chi ve ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh yawˇ hui nyi ma maˇ zuhˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ, yaˇ awˬ yanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi maˇ maˇ piˇ tuˬ maˇ loˍ. Iˉ jaˇ ve teˇ nyi ve 15 minute ceh yaˇ teˇ g'aˇ awˬ yanˇ piˇ k'o lawꞈ-oˬ ve yoˬ tehꞈ yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mawꞈ k'aw nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ ve tawˇ na sha ve tawˇ htaꞈ yaw ve awˬ hk'aw lo yaˇ awˬ yanˇ piˇ tuˬ awˬ pon, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui aˬ tiˆ aˬ maˆ piˇ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve awˬ peꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve ce. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ve awˬ peꞈ chi ve htaꞈ ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Tawˇ g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˍkoˆ leh Iˉsawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa Iˉcaˆ chi yawˇ ve yaˇ paˍ awˬ shiˉ awˬ ka piˇ-a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsawˇ, Yaˍkoˆ chi awˬ hk'a leh Iˉsawˇ te heˍ-a leh awˬ pa geh lo awˬ shiˉ awˬ ka ca yuˬ ve law le. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pa chi aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o hk'a leh, Ha laˬ-oˬ, nawˬ Iˉsawˇ yuˬ le naˍ, maˇ heˆ le naˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ-a nyi k'oˆ ve le. Hk'e te leh, Yaˍkoˆ chi awˬ viˉ paˍ ve veuꞈ k'aˇ veuꞈ leh awˬ hk'a leh awˬ pa geh lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi yawˇ htaꞈ k'oˆ-a leh nuˬ-a nyi ve k'oˆ ve yoˬ. Nuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ aˬ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, Oˇ, ngaˬ yaˇ paˍ Iˉsawˇ ve awˬ peꞈ yuˬ lawˬ. Oˇ hk'e k'oˆ ve. Hk'e k'o chi ve chi awˬ pa awˬ e leh yaˇ teˇ g'uiˬ ve ရင်းနှီးမှု k'oˆ ve chi ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ-a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ ce. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve awˬ peꞈ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve awˬ peꞈ awˬ shaˉ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh shiˍ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'a leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi ma zuhˆ tuˬ awˬ pon maˇ te ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a yeˇ yuˬ leh haꞈ shaˉ g'a ve ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh ca hk'e ma ceh awˬ g'aˇ yuˬ-a yoˬ le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ, awˬ lawn chi ve htaꞈ ngaˬ teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve yoˬ le. Hk'a gaˬ kuiˬ k'oˆ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 10 kaˉ naˆ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh lo shiˍ laˬ-oˬ le. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi awˬ tawˍ tsuhˇ piˇ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ taˇ tawˍ ngaˬ geh lo laˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ tehˆ leh awˬ hk'a leh chaw moˍ lonˉ aꞈ kaꞈ bon maˇ shawˍ le. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi aˬ ma te le k'oˆ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ chiˇ taˆ taˍ leh yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo laꞈ sheh taˍ leh bon naꞈ piˇ ve yoˬ ce. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pa awˬ e leh saˍ laꞈ shaˉ laˇ maˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh aˬ ma g'a te piˇ tuˬ le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon g'a naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ k'o awˬ bon piˇ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ naˉ le, awˬ bon yaˇ hehꞈ mehˍ awˬ bon k'oˆ leh awˬ hk'a leh laꞈ haˉ chi pfuhˍ piˇ shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. Awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon chaw te laˇ shehˍ hpaˇ chaw G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon naꞈ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ shaꞈ shaꞈ ma teˇ hpaˍ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaw chehˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ le awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ce. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ hui ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ pa leh bon naꞈ laˇ k'o, 70 ရာခိုင်နှုန်း chi biˇ la ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui chi haꞈ yuˬ ve ce. Awˬ pa bon naꞈ piˇ ve k'oˆ chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ suhˍ g'aˇ cawˬ k'o, suhˍ g'aˇ hk'oˆ hk'a peu-eˬ awˬ bon naꞈ ve maˇ heˆ. Yaˇ uˉ ma ceh tiˉ awˬ pa awˬ bon naꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaˇ uˉ ma awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ pa leh bon naꞈ piˇ-a law k'o, awˬ tehˬ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo teꞈ chiˉ maˇ g'a te sheˍ kaꞈ, 70 ရာခိုင်နှုန်း chi biˇ la-o ve htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh awˬ pa bon naꞈ laˇ ve chi ve htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ce le. Heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ ve 27 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa Iˉcaˆ leh awˬ e Reˍbeˍhkaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ ceˬ k'a Iˉsawˇ leh Yaˍkoˆ. Awˬ pa chi Iˉsawˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Yawˇ mawˇ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ shaˍ ca bawˆ-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ e chi awˬ hk'a leh aˬ ma te le k'oˆ k'o, yawˇ ve yaˇ paˍ Yaˍkoˆ htaꞈ awˬ pa bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tcuh gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh heˍ yuˬ tcuh ve yoˬ. Chi hk'e te heˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ tehˬ awˬ naˉ na Yaˍkoˆ chi awˬ hk'a leh awˬ pa bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a ve yoˬ. Lehˬ, awˬ lawn ehˉ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve zaˆ laˇ, မိသားစု ve zaˆ laˇ chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ paˍ g'a cawˇ ve awˬ shiˉ awˬ kan chi ve awˬ pa bon naꞈ laˇ ve chi ve htaꞈ awˬ nyi paˍ heˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ nyi paˍ Yaˍkoˆ chi awˬ pa bon naꞈ piˇ ve htaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ k'awꞈ la leh beuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ htaꞈ awˬ bon a ciˉ kaꞈ a cuˬ leh, awˬ bon a ciˉ cawˬ sheˍ k'o kaꞈ a ciˉ naꞈ-a k'oˆ ve le. Awˬ pa aˬ ma k'oˆ le k'o k'o hk'a leh, Ngaˬ yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ maˇ cuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ naꞈ piˇ peuˬ k'oˆ ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh Yaˍkoˆ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi nyi yawˇ chaw hpawˇ hk'oˆ mehˍ le, awˬ viˉ paˍ dawˆ-a k'oˆ ve law le, awˬ viˉ paˍ tiˇ pehˍ-a k'oˆ ve naˉ. Oˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ g'a hpaw-e ve law le. Yawˇ ca g'a hpaw-e leh chaw hpawˇ hk'oˆ hpehꞈ leh, oˇ shu geh lo awˬ ceˬ te-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ Yaˍkoˆ chi maˇ ha g'awˬ k'oˆ ve. Yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo paw ve shaˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ chi ve htaꞈ g'a ve, G'uiˬsha yawˇ geh lo chehˇ ve, aˬ ma le awˬ pa bon naꞈ piˇ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi htaꞈ taˍ leh k'o ngaˬ hui awˬ hpawˇ miˇ ma chaw yehˬ k'a taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ taˍ leh nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ-oˬ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve naˉ nehˬ le. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ hkawˇ maˇ nawˇ ve law k'o, ngaˬ hui awˬ e teˇ hpaˍ yaˇ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ leh ngaˬ hui bon g'a naꞈ piˇ tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ yaˇ paˍ hk'oˆ lo, yaˇ paˍ-oˬ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Yaˇ miˇ-oˬ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˬ mehˍ k'o, chi ve teˇ maˬ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ le. Teˇ shawˉ le le ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ yawꞈ k'ai yoˬ te ve laˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˬ mehˍ ngaˬ hui k'oˆ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Veuˇ kuiˬ lo nawˬ yaˇ liꞈ henˇ chehˇ ve laˇ, tawˇ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ehˉ chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui awˬ pa e teˇ hpaˍ saˍ laꞈ shaˉ laˇ maˇ teˇ g'aˇ le le chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaw chehˇ-a ve, awˬ yeˇ nawꞈ-a ve hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Hk'e k'o hk'a leh, awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui kaꞈ g'a k'awꞈ henˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ co caˬ chehˇ ve yoˬ le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve chi ve teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ yaw g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ co caˇ chehˇ yoˬ. Hk'e te Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ pa e teˇ g'aˇ le le chaw kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hkui piˇ piˇ-e te leh awˬ hk'a leh, yawˇ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˬ mehˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ hpeuꞈ shawˉ hpeuꞈ le yaw chehˇ ve awˬ pa e teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ co caˇ leh, chi ve htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi yaˇ ehˉ awˬ nyi g'a hpehꞈ la ve chi ve lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ maˇ maˇ g'a shonˇ k'ai taˉ ve htaꞈ pa taw leh, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ လုံခြုံမှု cawˬ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ nyi te-a ve cawˬ ve hk'e, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ အခွင့်အရေး g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ law ve awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ awˬ nyi te-a ve cawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha piˇ-a laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui co hpawˇ ha hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'uiˬ law sha law leuˉ leh shiˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn shiˍ la tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le le hpawˇ lo uiˍ la daꞈ la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la g'a tuˬ awˬ pon, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui June 21 chi ve htaꞈ yaˇ ehˉ awˬ nyi tehꞈ ngaˬ hui te laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chaw kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ shinˉ awˬ ka laꞈ shawnˍ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a ma g'a te piˇ tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ piˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te piˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ bon naꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chehˇ a chehˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ co caˇ tehꞈ, yaꞈ nyi g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shinˉ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ.